Þekkingarnet Þingeyinga er símenntunar, háskólaþjónustu og rannsóknastofnun sem starfar í Þingeyjarsýslum en hefur aðsetur á Húsavík. Þekkingarnet Þingeyinga býður upp á námskeiðahald, rekur fjarnámssetur fyrir háskólanema og er miðstöð rannsókna, svo eitthvað sé nefnt. Við erum þríþætt stofnun, sjálfseignarstofnun Þekkingarnet Þingeyinga og störfum á sviði símenntunar og rannsókna á háskólaþjónustu. Símenntunum þá erum við að sinna hérna námsleiðum og erum að kenna vottaða námsleiðir frá fræðslumiðstu atvinnulífsins sem það fjármagnað í gegnum hérna það þá stofnun. Síðan erum við sinnum í gegnum samning líka við þau náms- og starfsráðgjöf og bjóðum alltaf upp á einhver tómstundanámskeið allt hér að störfum sem sett frá Vaðlaheiði til Bakkafjarðar. Erum að sinna öllu þessu svæði. Og háskólaþjónustuna, að þar erum við að sinna háskólanum og háskólanemum og bjóðum upp á námsaðstöðu allt hérað. Erum með hérna, aðstöðu á Þórshöfn, Raufarhöfn, Kópaskeri, Húsavík, Kiðagil í Bárðardal, Laugum, Seglu á Laugum og hérna, höfum líka geta sinnt prófaþjónustu upp í Mývarsveit. Svo eru háskólanemar sem eru í fjarnámi eða staðnámi eins og frá háskólanum Akureyri, þeir geta nýtt aðstöðu hérna, tekið próf eða lesið eða hvað sem er stunda fjarnámi eða er í gegnum fjarfundabúnað og hérna, hafa það aðganga að þessar aðstöðu á okkar starfstæðum og hérna, námsvöranum okkar. Svo er líka fjölbreytt rannsóknastarfsemi sem fer fram hérna. Já, hún er það. Hún er og hérna, ég vil meina það að hún sé líka alltaf að eflast rannsóknastarfsemin hjá okkur og svona við erum að sækja okkur fleiri og fleiri verkefni og fjölbreyttari eftir því sem að tíminn líður og stofnunin þroskast. Eitt af því sem að við hefum verið að gera það er að taka saman hérna, mannfjölda þróun á svæðin okkar og við byrjum á þessu árið 2007 þá var sem sagt tekin svona púls á stöðunni í Norðurþingi. Og eftir það, frá árinu 2009, þá höfum við verið að taka allt starfsvæðið okkar og þá höfum við að greina breytingar á mannfjöldanum, það er að segja hvort það er að fjölga eða fækka og hvar fjölgun og fækkun á sér stað, hvort það er í þéttbýlinu eða dreifbýlinu og hvort það er hérna, í einstökum sveitafélögum umfram önnur og svo framvegis. Og, hérna, og núna, svona síðustu ár, þá höfum við verið að taka hérna, saman kannski svona einhverja sérstakar tölur yfir mannfjöldan sem að hérna, svona aðeins þess að, já, hvað maður að segja, aðeins að hérna, gera skýsluna kjöt meiri, mannfjöldan svona skýsluna, þannig að greina tölurna betur. Og þetta er orðið hérna, mjög vinsælt efni. Við hérna, vitum það til dæmis að þingmenn horfa mikið til þessara skýslu og hérna, fletta henni mikið. Ásamt sveitastjórnarmönnum á svæðinu. Svo erum við alltaf á hverju ári að hérna, þá ráðum við til okkar nokkra háskólanema og við öll jöfnum höfum við reynt að vera með svona 3-4 nema og reynt að hafa þá dreifða svæðið, ekki bara hér á Húsavík af því að við náttúrulega starfsvæðið okkar er það stórt að vilja reyna hérna, koma þeir sem víðast fyrir og þá í verkefnum sem að tengjast svæðinu. Rannsóknir þekkingarnetins eru fjölbreyttar en flestar snúa þær að samfélaginu í Þingeyjarsýslum. Sem dæmi má nefna rannsókn á breytingum og atvinnu og búsetuháttum í sjávarbyggðum á Íslandi. Þessi rannsóknir eru ber titilinn það hefði enginn trúaði og fjallar breytingar á atvinnu og búsetuháttum í sjávarbyggðum og þá erum við að taka Húsavík sérstaklega fyrir og skoða hvaða breytingar hafa orðið á Húsavík á hérna ákveðnum tíma. Og aðtöf okkur það er eitthvað hægt að læra af því fyrir aðra sjávarbyggðir. Að því að við hefum farið úr því að vera hér sjávarbyggð þar sem að fiskur, fiskveiðar og fiskvinnsla var hérna, einn stærsti atvinnuvegurinn á svæðinu í það að ferðaþjónusta er orðin mjög stór hluti af atvinnulífinu og stækkar og stækkar hér á svæðinu. Þannig að við vildum skoða hvernig þessar breytingar hafa farið fram og hvað er orðið til þess að við erum komin að þennan stað og hvort við getum eitthvað lært að því og hvort önnur sveitafélög geta nýtt sér okkar reynslu. Og hver eru svona helsta niðurstöðunar þar? Helsta niðurstöðunar, það er hérna, já, eins og kannski kemur fram í inngangi rannsóknarinnar, skýslunni, að það er hérna
megin rannsóknar spurningin er hvort að þessar breytingar á atvinnu og búsetuháttum valdi hnignun í þessum sömu sjávarbyggðum og hérna atvinna þetta er áður sem sagt skópu þessa sjávarbyggðar þar sem þetta byggðist upp í kringum sterkt og mikið og gott atvinnulíf. Og niðurstöðnar eru rauninni þær að jú, þær gerir það upp á þessu marki en hérna eftir stendur samt sem áður að hnignuninni verður ekki eingöngu vegna atvinnulífsins eða slíkra þátta og þetta hérna heldur eru fleiri þættir sem koma til. Það eru hérna það eru innviðirnir, hvort þeir eru til staðar og hvernig þeir eru. Það er að segja, þá erum við að tala um skóla, félagsþjónustu, heilbrigðisþjónustu, við erum að tala um samgöngur, við erum að tala um netsamband og jafnvel bara rafmagn. Að þessir þættir skipta máli þó að þær hérna, komi nú ekki allir fram í þessari rannsók, en hérna, það eru svo líka ytri aðstæður, það er að segja til dæmis bara kvótakerfi, hvaða áhrif það hefur á byggðirnar og hérna, það er einn þáttur og svo eru fleiri ytri þættir, það er eins og bara hvar er eignarhald fyrirtækjana sem eru á hverjum stað fyrir sig. Við komumst líka að því að það er mikilvægt að atvinnulífi sé fjölbreyttara heldur en að sé endilega ein stór kjölfesta. Og þá þarf í rauninni hérna, sveitafélag eða sveitafélög í sameiningu að hafa skipulag sem að tekur mið af því að atvinnulífið geti þróast. Að hérna, það sé rými fyrir atvinnulífið til þess að þróast, stækka, ávaxta og taka breytingum af því að við vitum það alveg að tækninni fleygir fram og það verði eins og breytingar sem tengist tækni sem að hafa svo stærri og meiri áhrif í litlum samfélagum. Þessir fjórir þrættir eru svona þeir grunnþættir sem við horfum til. Það er að segja atvinnustefna, framtíðarsýn, fjölbreytt atvinnulíf og að skipulagið sé með nægilegt svigrúm fyrir atvinnulíf til þess að þróast. Þá eiga sjávarbyggðirnar geta staðið traustar.